Hai guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Otomotif Racing Official. Pada juara kelima ada Nuril pertama, kemudian Arya Putra, kemudian Pipo ketiga. Jangan salah pialanya. Kasih amplopnya. Kemudian kedua ada Pipo. Kemudian ada nanti amplopnya ditukar di tenda ini iPhone itu sebelah kanan. Kami lepas baru main lagi. Oke, silakan untuk gambarnya. Kita tunggu hasil 65 fisik obat. Dan Denis serta Saudara perhatikan bagaimana mereka berpacu pada perjalanan di Junior A yang dari komunitas di hadapan Anda, dan akan kita lihat tampilan lagi untuk juara kelas. Minimoto. Dan ada yang langsung naik. Paling kanan ada. Kemudian nomor 3 tahu yang mana ini lu
9 Giovanni. Giovanni. Sudah ditunggu yang lain Giovanni. Motor ke satu. Menuju podium. Kemudian teman-teman Asep Kadibal dan Ferry HM. Untuk juri Jahit rekan-rekan Asep Kadibal dan Ferry HM untuk menuju podium. Bagaimana mereka masih terus konsentrasi. Luar biasa kali ini memimpin perjalanan dari lap awal. Arsenio Al-Ghifari 114 akhirnya berhasil menyelesaikan perjalanan One Go. Arsenio Al-Ghifari DKI Jakarta masa 2 set dan beberapa perjalanan hari ini.